Bu günlerge ammaluğugar 2. ağız 2. 9 sıllar törüyor oskola olarugar voleybolga Respublikatağı bastırıhin kürek bolan astam. Bu kürektehi tümüge sportivnıya Yakutiyanya oğulur spartakiyadaların zaçotugar kiriyen. Amattan Tamara Smetanina salgır. Күртәһиге республикабы тарас мунуттарыттан 19 олаттарында 10 агыс кыргыттар командалар кален бастырыһын күрәхтәстиләр. Күрәх спортивный Якутияне спартакиада зачетуга рахсыллар болан күрәхтәче Олу Сәлбәх. Ол курдук олар муама өлән алдан мирне курдук ырак сиртен кален күрәхтәстиләр. Төл группа араксан нюхдылар. Улахан улустарында кураттар бастыры группа, ары аяк олактар 2 группа, онда 5-4 группадан кото улустар кален нюхдылар. Онда бу хаста олар бут Дети Азии кыттар хастары. Онон күстә хәле баратара министерство төттән спорт министерстводан төттә, онда юрри министерство төттән олен бу монны кортетер биттән хачугай, онда тон хилге дире команда белемнән ихтах. Күрәхтәһи алта площадканың ыдылынна. Күрәхтәмегенән 2 бөләхә кыргыттарга өлөхмә командата бастыкы местатиксен спартакиада зачетугар кирәчәскә тигестиләр. Играть сложно, команда сильная. Все оказывают сопротивление. Но выиграть можно любую команду. Главное думать умом. Самая сильная для меня это команда АМГА, потому что у них сложная тактика. Обсетимикке бастыкы бөләхә олаттарга мирне кыргыттарга жопускай корат командалара, 2 бөләхә олаттарга чурапчы кыргыттарга лөхмә, үскә ус маялуга, онна 4 бөләхә олаттарга өлән кыргыттарга момалустара бастатылар. Амма луын олаттарын командата 2 бөләхә 2 бочоттак местага тигистә. Командалардың олар шеддер республика егерттен ол бодырыска күрсін олдың хүддаған қаяпты бит дәрінен дөртнан доллар бит. Та лөхмә шей, чөрөкче шей, бияға группа бітер тапты шей, ұсалдан ме шей, команда барды шей. Кыйлақтар бары Республикатағы волейбол федерациятын металлерінен кубактарынан нағарадыланылар. Онтан тәрияйчілер көрәқтейіне елдіктен лиганан ойнытар бұланнақтар. Тамара Сметанина, Илья Лыпкин, Саха телевидениеті, Амма.